So pagi bala peninga bala menyadi ke meda uhh aku ba video tu nih ngitai ke terimpu ke baka live ta tu ukai live tu terakam aku menyadi. So pagi ke bala kita ke kita ke benung misi ke benung kami tu nya. Tumu pagi tu chelap chelap bisi ujan mimit mimit tang ukai ke bangat ga pagi tu menyadi. Nya alai iya aku kai nama aku ngerakam tu menyadi sempat ka aku ngambi ka aku nyaut bisi siti uhh soalan ke nanya aku deh ba uhh ruang komen ku ninga tusun ke berapa ba ensera uhh ensera ngayang sebab kita kayau pulap ku enda pen enda ingat ke nya menyadi nya nih pengelama iya aku denda respon komen jadi respon ku ke siti tu munyi tu komen deh sapa bini Bungai Nuing chigu haa nya iya nanya ke bini Bungai Nuing bisi bini Bungai Nuing bisi ga nanya ke bisi bini Pungga laban ke ngelama tu ke tampak disebut aku ba siri Danji Panggau Libau nya uhh bini Keling enggau bini Laja aja. Sigi amat ga tanya nya menyadi jarang ku nyebut nyebut ku ukai deh kelimpah ari bini Keling enggau Kemping Padi kelimpah ari nya enggau Laja. Nya alai beketu ku iya. Nyadi dalam genteran jerita tuai dia da Bungai Nuing tu bisi orang madah iya meh ke Sempurai. Muti gerai lancham disimbang deh. Laban iya ngembuan nama nya tadi ngeli lancham ku orang. Nya alai munyi nya muti gerai lancham disimbang. Nya alai bisi orang nyebut uhh Bungai Nuing tu Bungai Nuing ga Sempurai tu Sempurai ga bisi ga baka nya. Bisi besibil dia menyadi au. Tang keba tubuh aku ke temu aku aku selalu berandau enggau tuai. Nai Bungai Nuing nya meh ke Sempurai duchu pia deh ku jaku au orang ke sama nya. Em Bungai Nuing tu turun antu gerasi pia deh ku jaku aaa nyadi iya tu nama nya tadi chara iya ngenatai ke diri empu enti iya nulung mensia iya madah ke diri empu bisi nyebut Bungai Nuing bisi nyebut diri empu Sempurai aaa nya alai. Enti uhh ngena ke jaku ke munyi tu dek sema ke jaku orang ke menya orang lama ne nya enda ulih ke enggai ke nya nya meh dek sema ke baka jaku sempurai uhh nama iya udah nyebut. Nya alai kumbai ira sempurai tu tengik uhh nyadi uhh enda ulih ke enda ke nama sempurai tu udah nyebut. Ke nya baka nya meh iya. Lengkar besai tubuh. Laban iya tunang sekitai purih antu gerasi. Nya. Lalu iya suba uhh ditemu lalu dibun sentebai meh nya. Nya alai iya dikumbai orang anak sentebai, sempurai anak sentebai. Tang ke meda iya sekitai anak antu gerasi iya. Nya alai uhh nyu ngenang ke saut tadi kita nanya ku sapa bini Bungai Nuing. Tauka sempurai nya. Nyadi bisi deh dalam jerita tuai tauka ensera ke pengingat-pengingat deka dulu madah ke bini Bungai Nuing iya nya Selinggar Matahari tauka Selinggir Matahari. Nya alai dalam pekit nombor satu selalu disebut kitai title iya gelaran iya Kumang menyadi laban nya segi bini Keling. Gelaran ke nombor dua gelar ke bulih nombor dua uhh nya Lulong. Lalu ketiga Selinggar Matahari tauka Selinggir Matahari bisi dua kali bisi dua part nya tadi bisi orang nyebut Selinggar bisi orang nyebut Selinggir Matahari iya ke nya iya. Uhh. Sapa Selinggar Matahari tu tadi menyadi menyadi Kumang enggau Tutong. Uhh. Biak ari Kumang ko kenu ko padah. Lalu bisi ke nyebut Selinggar tu tadi menyadi besibil ga bisi besibil penemu dia tak aku enda ulih nyalah sapa-sapa. Uhh laban ke engka ketemu aku bisi nyebut Selinggar tu tadi. Nya nama iya tang bisi bali nama iya te tadi ke disebut orang indai kupak kundung. Tau indai kupak kundung umbang tembawang. Nya iya. Endu kupak kundung. Sama mega dalam nya uhh ke padah orang endu kupak kundung nya tadi madi tutung. Tutung deh bujang mandau gendang. Aka Kumang ke datai ari menua Gelong. Iya ke megai orang menua Gelong menyadi laban suba sebedau pindah ari Tembawai Lama kitai agi begulai munya. Orang ari menua Gelong tu diring apai sida Kumang apai sida Tutong tu tadi ke benama Batu Anggong Bujang Sebalu Ngenang. Nya alai parai da uhh Batu Anggong tu tadi nya ke tukar Tutong ulu bedemong Bujang Mandau Ngendang. Nya ku reti iya. Nya alai uhh bisi ga madah ke Bungai Nuing tu kala mega jadi enggau Endu Patri Rambu Benang. Sama mega orang Gelong menyadi. Ha. Selingga Matahari pun orang Gelong. Hmm. Laban mayuh neh kaum kerabat bala orang tu munyi ko aku sida Kumang Tunggal ke datai ari Gelong mega mayuh. Tang menya mah kitai ngumbai nya ukai kitai ngumbai nya enda pen Utai ke nyata nya tadi enda temu kitai laban nadai siti surat nadai siti uhh fakta ke tinggal laban kitai nitih ke nama utai ke sebut orang lama orang kelia pengingat orang ke tuai tuai. Lalu engka meh kira meh jaku aku munyi tu minta ampun ku menyadi au uhh kena kitai ke bekunsi. Orang ke datai ari menua Panggau Libau kala ngemedung ke Panggau Libau kelebih agi baka sida niang Balang Balai Nyabung uhh aya Temenggung Simpi munya deh uhh agi kitai Temenggung Simpi Pala tauka Merdana. Enda semua ga utai ke ditusi tang enti iya nusi pen iya enda tebuka. Tauka iya nusi semina ba bini anak iya semua laban utai di Panggau Libau din uhh resia deh resia petara sida iya empu resia menua sida iya empu. Engka nya baka nya. Baka orang ke bemimpi pen kadang-kadang dalam mimpi enda lurus bisi enda enda dikingat ka. Asai Panggau Libau tang asai ku ukai menua nya. Oh asai ke ingat kitai tu tu nya asai ke meda tang asai ke enda ga. Nya chara sida iya. Laban menua sida iya menya meh juga ku resia Petara ke nya. Iya alai iya ngarap ka kita ka bisi kala nanya aku sapa bini Bungai Nuing. Aaa nya meh iya. Iya ka nitih ka sebut aku nya tadi. Tang ke tampak ke selalu disebut kitai kena kitai ba dunya nyata ke agi sampai ke diatu ba pekit nya menyadi. Pekit Kumang ku orang nya. Sapa bulih aaa bulih gelar Kumang, sapa bulih gelar Lulong. Sapa bulih gelam selinggar nombor tiga nya aaa selinggar matahari nya. Alai bisi mega nyebut aaa kati ku kitai madah ka nya Bungai Nuing tu enda bebini ka. Nya meh munyi ku aku tu tadi. Sapa ke bendar-bendar endar. Ditu kitai beratika. Erti nya tadi uhh kitai enda ulih madah ke enggi aku betul enda ulih madah ke enggi orang salah. Tang kitai ka ngena penemu uhh orang ke udah dulu. Kitai enda ulih nengkebang ngena jalai ensera ngena jalai cherita sepeneka ati kitai ba entang tusut orang tu. Uhh ke nya ku iya. Minta ampun aku entang nya menyadi nya alai aku jarang lalu ngelembus ke iya. Aaa lalu Bungai Nuing iya ke selalu disebut aaa taja pan iya lengkar taja pan pendiau iya tu tadi aaa tatuk ituk tauka iya tu degil temil kenu ku orang. Tang iya mayuh nulung. Lalu mayuh ninggal ke bekau dalam dunya tu laban iya ka ditemu. Batu Bungai Nuing, Batu Tukup Bungai Nuing. Macham nyadi mayuh orang ke tulung orang Panggau Bungai Nuing tulung Bungai Nuing dikesema ka. Mayuh. Nya alai dalam iya baka nya iya sigi mayuh. Nulung bansa kitai orang ke udah dulu-dulu. uhh Nama agi deh uhh soalan ke ka disaut aku. uhh Siti agi ke tanya munyi tu. Cikgu, baka ni sumbar kumang ke batang ne cikgu? Kingat ke menyadi. Nyadi kumang. Ari menua Panggau Libau tu nadai bebatang-batang iya endang lalu enggai iya aja ensumbar nya. Kelalu siti sebatang-batang. Tang kingat kita menyadi siti ensumbar iya ke endang segi selalu disebut. Iya tu endang segi orang ke landik muntang landik nekebang. Nadai indu lebih ari iya. Lalu leka jaku siti agi ke endang enggai iya amat ke maju madu bajik. Ha nya iya. Nya nyu kira ke nya alai leka jaku nya di dalam sumbar iya nyadi selalu kelandik muntang nekebang kumang kelandik muntang nekebang lalu nadai banding majik lebih ari orang. Ke selalu didinga kitai disebut orang lenta disebut orang inya disebut orang uhh uhh puyu nya sigi nama iya nama nama kangau iya dini dini endur iya uhh nya sigi nama iya. Sudan endo sudan nya pan nama kumang bisi tujuh nama iya menyadi ke selalu dikena lenta uhh sudan uhh puyu uhh pa agi bisi meh nyadi au uhh ti bisi awak aku ngerintai kita. Nya alai selalu orang nyebut iya nya meh endu lenta uhh jawai jawai agi nama nya. Nya meh endu lenta ku orang ke bensumbar kumang. Bisi ga ngumbai kumang nya ensumbar iya. Ke nya ku nya iya bepusin-pusin. Tang kendang nyata kumang ensumbar iya menyadi pandai agi deh ngerintai ke iya ngerinek ke iya nya manah agi ensumbar iya. Nadai banding ensumbar iya banding enggau orang. Lalu kumang tu ba pun pengidup iya menyadi. Iya belajar ba sida indai abang magang-magang mayuh ari pungka indu sida da Gelong. Lalu ari niang indai iya enda tak mayuh penemu ke da ulih iya ari niang indai iya empu. Tang sepengudah iya tu tadi ke bejalai ngagai Panggau Libau. Ajih iya nampak amat nyadi amat menyadi laban ne udah dajih ke laban Nya meh udah atur. Iya tu tadi nemuai ke Panggau Libau ngagai indai Keling ngagai Laing. Maya nya begulai enggau indai Abang. Tu pengingat orang ke tuai meh tu. Sepengudah kaki iya ke ngindik tanah menua Panggau Libau nya, iya meda bala orang bukai ngirit ubung nya. Tu ke ngasuh iya ke nyu tampak beberita benama menyadi baru datai din nya. Baru datai Panggau empai jadi enggau Keling iya maya nya. Haa. Tang ngajih ku Umang sepengudah iya jadi enggau Keling nya iya ke bisi tinchin pengajih diberi orang Panggau Libau tu ke ngasuh Kumang tu pandai ajih. Bisi ajih iya kediri empu. Lalu bisi mega madahka tinchin pengajih sida Keling tu tadi siti enggi Kumang siti enggi Keling. Laban siti diberi Jemuring enggau bini iya Laing tu tadi ngagai Kumang nyadika menantu. Dia enda Kumang bulih tinchin pengajih. Bisi madahka munyi nya menyadi. Tang aku enggai ngerintika iya munyi ke beli ukai baka tua ke nusun ensera enda sama enda sebaka. Haa. Laban sebedau Kumang jadi enggau Keling iya sigi bedau empai empai iya bisi ajih iya ke batang-batang ke enda. Udah iya ke jadi enggau jadi enggau Keling nya nya iya nemu. Nya alai tinchin pengajih tu sigi asal ari bilik sida Keling empu. Laban sida Keling tu ke ngempu bilik tuai asal-asal endar. Ke nya ku iya dempu jemuring gading suba gila gundi sepit tapi au. Nya alai bentang pengidup Kumang tu laban kitai ke nyu ngenang aku ke nyaut tanya ke munyi nya nyadi ensumbar Kumang. Ensumbar iya batang-batang iya uhh. Sebedau iya jadi enggau Keling empai empai dep peda utai nya. Empai nyata endar nyudah jadi enggau siku nya. Nya iya ke berantu. Nya alai ti enda jadi enggau siku nya nadai ga reti leka jaku Keling enggau Kumang nya enda udah agih iya baka nya. Lalu ti enda jadi enggau Keling keni ku ajih iya nya deh. Aa nya alai ketegal udah atur Petara baka nya. Nya alai ajih dalam pengidup lalu beleka jaku lalu pendiau nama Kumang enggau Keling tu beberita. Uhh ke nya ke. Nya alai seduai enda tau enda begulai enda tau enda jadi. Ke nya ku iya. Nyadi tanya kita ke bukai ke munyi tu. Cikgu bisi ke enda anak enda endar Kumang enggau Keling. Bisi nanya aku menyadi. Tang saut aku ngagai kita munyi tu. Enti seduai iya bisi anak ke enda endar pen kitai mensia kitai Iban suba pen udah beserara enggau sida iya. Kitai denda begulai enggau sida iya agi. Nya alai berita cherita ke penudi pendiau pengidup kitai Iban sepengudah beserara enggau orang Panggau Libau enda tampak lalu enda terang lalu lindung. Aaa laban kitai Iban udah nya semina ulih bekangau ke pangan diri empu ngena leka timang pengap lemambang ngena ngena mimpi ngena kenyap tang sapa ke benasit aja ulih meda. Laban semaya kitai enggau orang Panggau udah nya nyu bisi bentara ke bentara ke pendiau sumpah enggau danji. Nah kala utai tu udah disebut aku ba genteran jerita tuai menyadi laban semaya keling enggau tuai kitai Iban ke nama Buntak. Nya iya ukai enggai sida semakai enggau kitai agi enda. Nya alai chara semakai enggau kitai enda tau enda kangau ke ngena piring ading. Sampi leka biau nya baru kitai ulih semakai enggau orang Panggau. Haa ke nya reti iya. Nya alai dalam ensera enda ulih disebaka kitai enggau jerita tuai menyadi. Ensera tu inya ngena chara tuan nengkebang imaginasi enda sama. Ingat ke jaku aku. Haa. Lalu enti seduai iya nadai anak mega kitai enggai nyadi nyebut munyi nya. Oh nadai anak Keling enggau Kumang nadai. Nadai kitai ulih nyebut munyi nya menyadi. Laban anak seduai iya mega dalam imaginasi dalam dini-dini runding. Ukai kada ke baka ke runding tua tu. Orang ke tulung duai iya pen ngadaka anak seduai iya. Semua anak orang dambu seduai iya enda dambi seduai ke anak kelebih agi orang ke patut ditulung seduai iya tetap nyadika anak seduai iya. Kitai mensia ke baruh dunya ke ngempu anak seduai iya dipadahka seduai iya ari mimpi lalu diibun seduai enggau pengidup enggau pendiau. Ke nyelai lebih ari orang bukai. Nya meh anak seduai iya. Haa. Diberi pengelebih. Lalu uhh ku nyaut bisi siti ga agi nya bantang sapa anak seduai iya menyadi au. Cikgu ti amat orang Panggau tu agi bisi. Nama kebuah kitai diatu baka asai ke jauh ari pendiau orang Panggau. Deka enggau tak deka enggau ke baka nya aja mah. Menyadi nya pen tanya soalan ke special ga nya munyi ku aku. Tang siti tanya ku. Kati diarap nya aja. Lalu saut nya ba diempu. Ti deh ngasai ke bisi dalam ati deh meh iya. Ti deh ngasai ke nadai, nadai meh iya. Laban tai tu nadai ansa, nadai nadai semaya, nadai pejal. Baka ni deka nemu ai bisi. Dalam di empu. Aku udah Kristian nyadi tang aku ukai ngansak kita pulai baru nyembah ke nya nya enda. Aku empu enda miring. Aku empu enda ngangau nesau ngena leka jaku lemambang ngena jaku pengap ngena jaku timang ngena leka biau. Nya iya. Nya alai uhh tanya nya tadi nanya aku amat bisi orang panggau cikgu. Aku pun nanya kita baru. Kenya iya. Dalam ati di kenya meh iya. Enti dalam pengarap baru kitai Kristian diatu menyadi dini endur aku nanya kita. Dini endur Tuhan kitai. Iya selalu madah ke dalam ati di, di pechaya ke enda, pechaya ti di enda meda. Pechaya nama nya tadi keni ko nya. Taja iya enda meda. Nya. Reti nya nadai pemati dalam diri kitai. Endang bisi pengamat. Iya deka lantang. Nya alai kira ke nya meh dulu tumu pagi tu menyadi au. Nya deka kami tadi laban ku ke nyaut utai nya. Nya alai terima kasih agi bala kita ke bisi nanya ku ba ruang komen anang leju bansu kita komen ba ruang komen ni nemu Utai nya ulih direspon aku baka tu. Aku meri terima kasih agai bala kita ka selalu meri komen peransang lalu ninga ke siri Danji Panggau Libau. Enggau tu. Terima kasih mayuh-mayuh. Bye bye.